Ahí me metí en el ambiente, buscando billetes para progresar. Se me empezó a ver dinero, Los Ángeles trafiqué, pero nunca falta un perro que mirando el hueso no quiera morder. Querían un secuestro express con mi fiscal de rehén. Ni modo, compadre, no va a haber paga por hoy. Vale, compadre. Oye, para los amigos del Sonido Exterminador, muchísimas gracias, muchachos. Nosotros con este set nos despedimos. No le decimos adiós hasta la próxima. Esperemos que le estén pasando de lo mejor. Y bueno, pues como siempre, antes que nada, fuerte el aplauso para la Virgen de Guadalupe y para San Pedro, que estamos hoy festejando. Venga, fuerte el aplauso para San Pedro, Huachichocatla 2019. Muchísimas gracias por la invitación. Venga, fuerte el aplauso. Para saludos para los amigazos organizadores. Un saludo bien especial, compadre. Nos vamos a temita para decir saludcita de la buena. Esto que el otro, somos el grupo Los Enfierrados, directamente desde la Cañada del estado de Guerrero para todos ustedes. Y compa Pablito, y te la voy a descontar, güey. Chingado. Vamos a jugar el temita.